vamos! Ay, Una grabadita. ¿para dónde vamos? ¿Para dónde vamos? ¡El diablo! Ahí viene Rambo. Bueno, ¡Pablo, lo vemos! Lacha. Se pusieron locos la gente. Esa puerta tiene que ponerle la... No, No, la que llame esa. ¡Prendan las luces! ¡Prendan las luces! Señora, la luz. Agárrame, ¡Ay, si Kenia. las vacas se salen! Bueno, que tienes rojo todo, Yo también tengo rojo en el coche. Dios. ¡Lo eché! Diablo, casi me dejan sin ¡Cierra la puerta! ¿Qué, Baby G? Encárgate de eso. Ay, no. ¡Olvídense de vaca! Oye, lo soltó, Rambo, tú. Rápido, rápido, que está cerrado ya. Pasa tú. Baby G, vamos. Cierra eso. No, tiene que cerrarlo. Baby G cerrando la cerca, tirando el flow. Tira el flow, loco. ¡Esperen! ¡Ey! ¡Ay, que adore! ¡Ey! ¡Esperen! Ali, los boquitones se quedaron. ¡Hasta la pedía! No se ve nada. Estamos encebujánicos. ¡Los duendes! Si nos sale un muerto. Ay, no, no me dejen atrás. Ay, más así como que nos estamos hundiendo cada vez más. ¡Cállate, pero te puse yo te estaba preguntando. ¿Te quedas Rambo, loco? ¿Tú crees? Y DJ, Pero no me luce la cámara. ¿qué lo que? Ah, sí. Pero lo veo, DJ, quítame eso de ahí. Vamos, dame luz. Yo. ¡Hey! Miren para abajo, que hay mucha piedra. Estamos llegando. Baby G, párate ahí, espérate. Baby G, Amárrame eso, por favor. Thank you. Espérate. Es mentira. Dame la luz, Barito. ¿Y entonces? Yo me cago los pies. A mí, alúcenme a mí. ¡Ey, Pipo! ¡Ey, qué! El día de que es bacana, loco! parece como un ovni. No me dejes atrás. ¡Ey! ¡Ay, ¡Ey! un muerto ahí! ¡Ay, en serio! Recuérdense que las mesas están reservadas, Está bien. Ellos de 25 por la mía. Yo compré para un Johnny Blue, la mía de esta se va. ¡Ey! Yo compré un Johnny Verde. Yo compré un nubo, la mía de esta se va. Arresto la mía. Mira, no se ve nada, loca, ve. Cuidado con la piedra, Baby G. ¿Tú tienes luz? Espérate, que te voy a dar luz, espérate. Enfócate en esa. Yo espero. ¡Ey, párate! ¡Mira un muerto arriba! Mira uno allá. ¡Dile a la cámara, culeros! ¡Ey! Pero ahí está el joyo pochula. Cuando el diablo dio lo que dio. Muchacha, no me digas ese nombre. Cuidado con los palos. Vamos, un grito. ¡Ey! Te lo voy a decir. ¡Ay, mi madre! ¿Y cómo fue esto? Aquí si no me... ¡Ya, vale allá! ¡Corre! ¡Míralo allá, parado! Chequen, está reservada, ten cuidado, que está reservada. Te cuento, esa es la mía. Mira la reserva. Ok, lleva la tuya, esta y esta. Yo me siento aquí. Esa es mía. DJ, ¿quién se va a sentar atrás de mí? Yo estoy aquí. Espérate, que yo estoy al lado. Los 10 pesos de reservación. Que tú aquí no había silla. Llévate una. ¿Y la de los otros? Hay una. ¿Quién quiere una? Va una ahí. Faltan dos. ¡Ay, DJ, los pájaros! ¡Quítame la luz, corran! ¿Dónde está la gata? ¡No me luce! Hey, Pipo, ¿y cuántos pájaros? Vámonos para casa. Joimiga, venga, joimiguero. Ay, pero tráiganse aquella hoja de cama. ¿Qué piensas de la fogata? Los fósforos. Yo lo prendo. Prendan esa vaina, rápido. Y la de ustedes Dame, no dame. falta más vaina. Dame luz, ¿qué tú piensas de la vaina? Una funda que va a coger fuego. Ya creo que así que prende. Los ensayos con el repelente cogen fuego ustedes también. Eso se prende. Ay, ma, yo me cagué. ¡No! ¡Cuidado! Deja esa varita cuando se caiga gasolina. La. Quiere ella. Yo no me cago en los pies. Bueno, yo voy a apagar la luz. Me cago uno aquí. Pégala con otra. Diablo, pero déjame a mí. Que una vez que tú la prendas, pégala Ya, con se cogieron un mal lugar. Aquí hay Cuida, muchos pájaros. en todos los lados, ¿sí? Cuidado con la mierda. Cuando se prenda el fuego ya no va a estar así.
Ey, la cosita de papi, la vaina amarilla, qué bacana, ya estoy aquí. ¿Qué vaina amarilla? La raqueta. Llévate la mano. Sí, es que... ¿Qué es lo que? Dame luz, ¿cómo tú estás? Madeline, Tienes que decir algo, loco. Say woo. Bien. Prenda la fogata, prenda la fogata. Baby G, ayuda a tu hermano. Hormiga. Ayúdalo. El celular lo va a quemar. No, la hormiga que me está comiendo. Yo me estoy sacando. Ey, palito mío, loco, ¿cómo estás? Ah, agárralo ahí que te mato. No, si tú me matas, no te puedo enseñar. ¿De quién es el senador? Cuenta mierda. ¿Por qué? Ya empezó, ya empezó. Oye, fue una vaca viniendo a explorar, ¿oíste? Ellos cuando ven un cambio vienen a ver qué es lo que es. Y dejaron su... Su refresco. ¡Dame la mierda! Ey, esa palabra. Ellas fueron al monte. Ya, ahí sí me gusta. Pegué los pies. ¡Ay, mami! ¡La bulla, la bulla! Aquí van mañana a quejarse donde Caimela. Ya los pájaros de una vez se van, ¿tú ves? Con ese humo. ¡Ey, se está quemando! Ey, ve y quemamos toda esta vaina entera. Va a quemar la aceite entera. Vive la vida. Como tú te la vives. Vente conmigo para Cari. Cuidado ahí. Cuidado ahí, Kira, cuidado. ¿A dónde? Ahí ve. Ahí. ¡Diablo! La vaca parece que pasó por aquí. Ya hay uno que se va ñamió. No, tú vas a hacer como los indios ahora. La fogata. Apaga la mierda, la fogata. Ahí le pisó. Todo el mundo pisado, ¿qué es lo que? Yo fui primero que pisé porque yo venía adelante. Vive la vida, como tú la vives. Ey, ¿qué está pasando? Me va a quemar. Dame el palito mío, Jota. El palito, el palito. Y el mío que me partió por mitad. Diablo, ya me corté. Cuidado ahí. ¿Por qué tú me mencionando ese nombre? Ey, dame uno ahí, engánchame uno ahí, de maldad, así, enojada. Espérate, espérate. No veo. Usted está relajando. Cuidado que te clava después. Ya, ey, tú eres una dura. ¡No! Es un chic nada más, es un chic. ¡Ay! ¡El mío tiene candela! ¡Corran! Yo soy Spencer. Muchacha. Espérate, por favor. El camión. Ve ese chicharrón. Bótale, date que te den otro. de vaca. Marshmallow, haciendo marshmallow. ¡Ey! ¡Tira el marshmallow! ¡Se le pegó a alguien! Otra vez. Es bueno ese. Tiene que caminar por dentro. Esta. ¡Ay, mami, está caliente! Ah, Ay, yo me va a quemar la mano porque esta vaina es muy corta. Seca, ayúdame tú un ching. Ah, no tiene la funda, tiene la funda. Está grabando, sigue grabando. Ya la cámara. ¡Ay, que estoy meando! Very nice memories. La semana, pero yo no puedo ni quemar de una. Dame. La fundera. Yo me comí primero. Ahora funda. Give me one. ¿Cómo que ustedes lo queman? Así, chinga ching. Dame un segundo. Lo pone ahí, ve, abajo. En lo más corto. Orquídea. Y cuando se te queme, tú te lo comes. Así. Quemado, tiene que estar así. No, así no. Es un ching nada más que. Está dañado. Mira, madre, mira. Caminen por dentro de la piedra. Que por atrás hay mucha fete. Toto, le puse de ahora. ¡Estoy quemando! Tú estás grabando mal, yo creo. ¡Ay, coño! Por adentro de la piedra. Semana. Lucha, agárrame ahí. Está grabando, sigue grabando un ching. Confusión. Ey, no estaba vaina, no estaba funda, espérate. Te van a ti solo. ¿Y quién va a amarrar Rambo? ¿Vamos a dormir afuera? Es algo chicloso. Coge un pedazo con los dedos. Caminen por dentro de la piedra. Caminen por dentro de la piedra. Las mujeres no saben grabar Oye, ninguna. estaba grabando todo el mundo. Que no saben grabar como yo. Coño. No, soy mejor. Claro que soy mejor. Ay, ¿qué diablo? Pasa para Habana hoy. ¿Ah? Coño, me cagué los pies. Primero para freírlo. ¿Cómo yo? Coge uno. Te agarramos una culebra, la quemamos ahí. Ya, este mala. Ven. Eso se está pagando, señores. No es por nada, yo no quiero ser mala ¿Qué gente. está pagando? Oh shit. ¡Ey, no vamos a quemar! Pero, estoy tan en el palito, yo no sé quién. En el palito.
Doña y Paulita. Diablo, cubana. ¡A la funda!